baade dua tua foriyóre sogó, ya, nogór mazé fú diyóre, oñlor mazé fú diyóre, sogór mazé dholeya. Tin honó jaiz asé né? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وجميع معزز ممبران وسامعين كرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tó añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, mosjidor becbák háfez sáb ókkol, imam sáb ókkole fójor edde asóror fore otóba asór nomasor fore oñlor mazé fú diyóre sogór mazé abar tará íba loiyóre musé, fusé, éçe uggwá tará ayat fore, فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد, e ayat uggwá. Tóile endilla foron nan, ki coran, yián e zagar mazé nomasor baade ki jaiz asé, ar ayat uggwáre hoóñtte fora zade? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juabor age kessú mukoddama háisiyote onoré hotá hoón forer, aró ba zitará fúnibo de asé, beke zane fán. Musolmanolla bóli mocúde nomasor baade Rosul Islame ze ze zikir ókkol goijjé de asé, e zikir ókkol ín hoón. Asór nomasor baade ze zikir ókkol goijjé, e zikir ókkol ínoré foron, yián óilde córiyotor mazé aiccé de. Tóile ze honókiye ínottú fáreg óiye de óile, tóile ettór mazé uggwáye zaá saá taá loiyóre dua gorí faribó, nizolla yián ektiyar asé. Yar fore arekkán hotá óilde, Kuranor bútottu honó ciz foriyóre nizor gaar mazé, nizor gaar ze honó hissár mazé fú doón nan, otóba tú tú mikká dol goríyore, se felafán mikká mikká goríyore, endilla ki gorón nan. Yián óilde córiyotor mazé zárfuk asé de, éçe surot ókkolor bútottu uggwá surot. Tóile ze honókiyattu gaar mazé, gaar ze honó hissár mazé honó ekkán mondo jinis, hóraf jinis aibár acónka asé de óile, yar age yó gorón za, aibár baade, yar baade yó gorón za. Sóiyi hádisor duara subut asé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame duní hátor uore fú diyóre nizor fura gaare fuccé de en asé. Zeéndike Hozorot Aisha rodiyallahu anhar rewayot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze biyaram loiyóre duniyaittú entekal óiye, e biyaram uggwár mazé nizor gaar uore e muawwazat foriyóre, Kul huwallah, Kul auzu birabbil falak, Kul auzu birabbin nas, tóile iín foriyóre Rosul Islame nizor gaar mazé fú dito. Hozorot Aisha rodiyallahu anha formadde, Rosul Islamor gaa zettór mazé bári óigiyoi goi, hóde añí iín foittám, Rosul Islamor átor mazé iín fú diyóre, Rosul Islamor átor borkot hátere, Rosul Islamor hát loiyóre, hóde añí Rosul Islamor córiroré, gaaré endilla ki musitam. Hozorot Mamore formadde, hóde añí Imam Zuhrittú fusár loiyí, hóde keéngoríyore, hóde fú dibo, hóde nizor duní hátor mazé fú di, yar baade nizor cehrare hóde ki musi loibo. Uggwáre Imam Buhári edde Imam Muslim rahimahullah rewayot goijjé. Tóile mot hotá edde Kuranor duara ze honó ekkán jadu, ze honó ekkán bec kom ówa córiror mazé, tóile zibáttu niki óiye íba nizor zodi akol sóhi salamot táke de óile íba nize yó gorít fare, ar tóba oinno kiyé yó fú diyóre gorít fare. Tóile zibáttu óiye íbar sínar mazé, íbar gaar ze honó hissár mazé endilla gorít fare. Suraye Fatiha, Alhamdu foriyóre, Ayatul Kursi foriyóre, Suraye Ikhlas foriyóre, ila Kul auzu birabbil falak, Kul auzu birabbin nas foriyóre. Ar ziín niki jadur ayat ókkol asé, Suraye Arafor mazé, Suraye Yunusor mazé, Suraye Tohar mazé, tóile iín foriyóre yó nizor córiror mazé nize zodi fori faredde óile, ar no óile oinno kiyé foriyóre fú dit fare. Arekkán hotá edde, e ziín niki Ayatul Kursi fora, Muawwazatayn fora, iín loiyóre fura córiror mazé musa, yián asól hísabe jaiz, yiánor mazé honó cóndo nái. Baki hotá edde, nomasor baador cómo zekkán niki asé, yián óilde zikir ókkolor cómo. Nomasor baade zekkán niki cómo asé, yián mazé Rosul Islam ki goittó, sáhaba ekram ókkolore ki goittó, yián añáráttu sáf gorí óre buzí luwa foribó, zani luwa foribó. Nomásor baade hás gorí zaga yían mazé Rosul Islame ze amol goijjé, é amol íinoré bad diyoré nizottú mone hoó de índila goríyoré ze honóki amol gorédde óile, zeén niki madár mazé índila ki bazu ki índila hát rakíyoré bout kessú índila foríyoré índila goré de asé, zehén hára za índila ki baríbolla en hoóiyoré. Otóba índila sogór mazé zeén niki añár báiye hoiyé de asé, فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد, é uggúa foríyoré fú dedde asé. Tóile e dóronor jinís iín في نفسه nizor zagar mazé jaiz ódde óileyo, kintu zaga yían mazé nomásor baade hoóiyoré zekkán niki hás gorí añára gorídde así, tóile ahle ókkole formadde índila adot zodi añára banai félaiyí de óile, tóile ettór mazé yián bedátor bútore cámil óibo. Baki uán asé, ayat foríyoré, ze honó índila ki dua súra foríyoré, nizoré nize índila fú diya, nizor kam mazé, otóba oinno kiyé índila fú diyoré, zar-fuk gorónnan yían córiyotor mazé asé. Kintu Rosul Islame zaga yían mazé hondila goijjé yían añáráttu buzí luwa foribó. Yían mazé Rosul Islame فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد en hoóiyoré, átor mazé fú diyo, oñlor mazé fú diyoré, abar índila sogór mazé índila fuccé de, en subut nái. Índila matár mazé índila diyoré goijjé de índila Rosul Islamottu subut nái. Tóile húlasa hotá óilde, índila gorónnan yián bedátor bútottu cámil. Ar zodi honókiye atikka utikka zodi índila goijjé en zodi ódde óile, otóba honó hákkata índila harone goijjé en zodi ódde óile, zeén niki honó uggúa biyarimma manúic, otóba íbattú hóthar mazé honó hákkata índila bec kom aiccé fán lage cóitanor waswasar dara. Tóile ettór mazé yó uggúaye ótukkunot yían mazé zodi índila gorédde óile, zar-fuk hísafe, tóile ettór mazé yíanor mazé honó haroj nái, yíanor mazé honó osubida nái. Kintu yíanoré adot banai félaiyóre, fottí nomásor baade baade, otóba fojoror de asóror baade, íba zodi erumma gorédde óile, tóile yián córiyotor mazé bedátor bútore cámil óibo, yián córiyotor mazé rod gorá za de ér bútottu óibo. Kiyólla hádis córif mazé aiccé de, من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Ze honókiye añára Islam dórmo yíanor mazé noya notun ekkán ciz zodi índila toiyar goijjé de óile, tóile yíanoré rod gorá za, yíanoré luwa no za. Índila arek hádisor mazé aiccé de asé, Muslim Córifor Hozorot Aisha radiyallahu anhar rewayot, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ze honókiye yián ekkán ham goijjé, yíanor mazé Islam dórmor yíanor honó ekkán nitimala nái, tóile jinis yíanoré rod gorá za. Tóile hotálla buli añár báiyoré hoó zaibó de, tóile ze índila imam sáb ókkole otóba índila ze háfez sáb ókkole índila foredde asé, yián córiyotor zekkán niki nitimala asé, ér bútore no bóle, há, bazu októr mazé atikka utikka zodi índila gorédde óile, yián honó bana nái. Tóile ar zeggúa niki ayat asé, ayat uggúare nirdicto bafe índila forónor honó índila zaga honó dóijja nái. Ze honó thaimor mazé ze honókiye Kuran Córif ayat hísafe, bekkúnor mazé Allah taala borkot raikké de hísafe, ze honó cómot, ze honó zagat índila foittó saádde óile honó osubida nái. Tóile oddúr loiyóre añár báiyor sualor juab wazib buli acá gorí. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.